He ai ki te Tari Hara Tāware, kāore te pātaka ōhanga, arā, te ringa pakihi o Te Rūnanga Kōhanga Reo o te Motu, i raweke i te pūtea a te hunga utu tāke. Hei tā taua tari, ahakoa ngā hapa, ehara i te mea i takahi taua rōpū i te ture. Kua hikina te kapua pouri. Kua hinga ēnei whakapae ki raro. Kua tae te wā me haramai te kāwanatanga ki te tēpu ki te kōrero mō ngā whakaritenga o te Taraipiunara o Waitangi i puta mai i, i ngā e rua ngā tau ki muri. Nā, i, i mua atu i tēnei, i te kōrero te Minita, kāre mātou ki te kōrero ki a koe kia tau rā anō uh, ēnei kaupapa. Kua tau nāianei. Tāpiri atu ki te rīpoata a Ernest and Young mō ngā whakahaere a Te Kōhanga Reo, ko te whakatau a Te Tari Hara Tāware, kāore hoki te pātaka ōhanga i hapa i raro i te ture. Ko te whakapae anō a te kāwanatanga, kāre koutou i te whakahou i a koutou. I hē tēnā whakapae. Ko oti kē. I puta mai te whakapae i rawekehia ngā moni a te Karauna. I hē tēnā whakapae. Puta mai te kōrero e hia nei ngā mahi kino kei roto i te, i te kamupene nei o TPO. I hē tēnā whakapae. Nō reira, i hē katoa ngā whakapae. Heoi, ko tā te rīpoata i hē te whakamahi a Linda Tāwhiwhirangi i te kāri moni a Te Pātaka Ōhanga. Ā, i panaia ia, e hia nei ngā marama ki muri. Kua tīmata kē te kōhanga reo ki te whakahou i āna whakahaere. Heoi, hei tā rātou he nui tonu ngā pānga kino o ēnei whakapae e whakatārewahia ana i tō rātou kōkiri whakamua. Ko oti kē wēnā kaupapa nāne, ko makere katoa ēnā, ēnā raruraru ki raro. Hoki mai ki te tēpu, whakahaungia ngā moni o te kōhanga reo. I tēnei wā, kei te, kei te noho tētahi kapua pōuri ki runga i te kōhanga reo, te kōrero a te Minita, kāre mō te, mō te whakahau i, te, i ngā moni ki te kōhanga reo. Ko te whakahau a te kāwanatanga me kaha tonu te kōhanga reo ki te whakatikatika i āna whakahaere, kia mārama ai te iwi whānui he pono ā rātou mahi, ā, haere ake nei. Irina Smith, Te Karere.